Good day. This is Miss LM, and I will be your math teacher for today. Um, our topic is about factoring polynomials, and this is our second video about this topic. So there are different factoring techniques that I will be discussing to you, and sa unang video natin, na-discuss na natin yung greatest common monomial factors. So, we are now moving to factoring techniques for binomials. And mag-umpisa tayo sa difference of two squares. And again, meron pa tayong iba pang factoring techniques for binomials. And that is sum and difference of two cubes. For trinomials, we have perfect square trinomials. General trinomials A is equals to 1 and general trinomials A is greater than 1. So, for this video, I am going to teach you about factoring difference of two squares. But before that, again, what is factoring? So, factoring is the inverse process of multiplication. Now, for factoring difference of two squares ano nga po ba ang difference of two squares so this is a binomial that are perfect squares and separated by a subtraction or minus symbol so dapat daw po or masasabi po natin na difference of two squares yung ating binomial kung both of the terms ay perfect squared or perfect squares and It is separated by a subtraction. So, ano po ba ang ibig sabihin ng perfect square? So, what do we mean by perfect square? Perfect square is a number or a variable having a square root. So, ito daw ay ang number, constants man yan, or variables na merong square root. It is a number or variable that can be expressed as product of two equal integers. So, let us have here some examples of perfect square numbers and variables. So, we have one. One is an example of perfect square numbers or constant. Why? Because it is a product of two equal integers which is also one. 1 times 1 is equals to one. So, ano ngayon ang square root ni 1? So, huwag malilito. Ang square root pa rin niya is still 1. Next, we have 4. It is a perfect square number. Why? Because the two factors of this number, or there are two integers na kapag pinag-multiply natin, 4 ang sagot. And it is no other than 2. 2 times 2 is 4. So, ano nga ang square root ni 4? That is 2. We have 9. Um, kanyang factors is 3 times 3. So, ang square root ni 9 is 3 next is 16 ang two equal integers ay 4 times 4 so ang square root ni 16 ay 4 and we have 25 that is 5 times 5 so the square root of 25 is 5 so meron pa tayo dito ang iba pang examples so 36 ang square root niya ay 6 49 is a perfect square ang square root niya ay 7 64 is also a perfect square Ang square root nya is eight. We have eighty-one, square root is nine, one hundred square root is ten. Let us have another. 121, the square root is eleven. Perfect square number 144, square root is 12. 169, the square root is 13. 196, the square root is 14. and 225 the square root is 15 and marami pa po 'yan yun nga lang uh, hanggang dito na lang po yung aking example when it comes to perfect square you can uh, list the uh, perfect square numbers whose square roots are 16 and above but i will not include it here in our video okay now let us have some examples of the perfect square variables So, the first one is a squared or any variable having an exponent of 2. So, when we multiply a times a, the answer is a squared. So, the square root of a squared is a. Next is any variable having an exponent of 4. That product of two equal variables or we have a squared and a squared. So, the square root of a to the fourth is a squared. We have a to the sixth power or any variable having an exponent of 6. So, ang square root niyan is a cube. Then, we have a to the 8 Ang square root niya is a to the 4 Then, a to the 4 b to the 10 power. Ang square root niya will be a squared b to the 5 power. So, as you can see, when it comes to variables having the exponents, masasabi natin na perfect square siya kung ito ay na di divide by 2. Ano po? So, yung 2, 4, 6, 8, 10, 12 na exponents. Again, exponents ay consider natin na perfect square variables. Variables having an exponent divisible by 2 are those uh, variables that are perfect squares. Okay? So now, paano ba natin masasabi na difference of two squares siya? So for a binomial to be considered as a difference of two squares, two conditions must hold. O, meron daw tayong dalawang kondisyon bago natin masabi na difference of two square siya. Una, there must be two terms that are both square. So, yung kagaya ng examples ko kanina, kailangan daw yung dalawang terms natin ay parehong may square root or perfect square. So, we have examples here, x squared, 16, 144m to the 6th power, and 81p to the 14. Q to the 8 power. So these are some examples of the terms that are perfect squares. Next condition is there must be a minus sign between the two terms. Kaya nga po tinawag natin na difference of two squares. Difference minus subtraction. So dapat po ang kanilang operation in between is subtraction and there should be a minus sign in between. Okay? So let us uh, determine first whether these examples the following examples I will be showing you is a difference of two square or not. The first one, a squared minus 16. Again, what are the two conditions? The first one, are the two terms perfect squares? So pareho ba silang may square root? Okay, yung 16 may square root yung a squared since ang variable natin ay may exponent na divisible by 2. So, the answer here is yes, the two terms are perfect squares. And then another condition is there a minus sign in between? Minus ba ang operation nila or subtraction ba ang operation nila? The answer is Also, yes. So, ang tanong, is a squared minus 16 a perfect square uh, or difference of two squares? The answer is yes. Next example m squared plus 64. Unang condition, are the two terms perfect squares? So, yung M squared, perfect square siya. Si 64, perfect square din. So, yes, ang sagot natin dyan. But on our second condition, is there a minus sign in between? Minus ba ang operation natin dito? So, the answer is no. Kaya, ang M squared plus 64 is not a difference of two squares. So, hindi natin siya ma-factor using uh, the technique for difference of two squares. Next, okay? Next example is p to the 6 power minus 125. Um, first condition, pasok kaya siya. Are the two terms perfect square? So, ang p to the 6 power, yes, meron siyang square root. But how about 125? May square root po ba siya? the answer is no. Wala pong square root or hindi po perfect square ang ating 125. So even though there is a minus sign in between, yes, tama tayo dun sa second condition. Since hindi naman parehong perfect square yan, ang p to the 6 power minus 125 is not considered as difference of two squares. So hindi pa rin siya DOTS. Ano po? Kasi ang isa sa kanila ay hindi perfect square. Next, J to the fourth minus 121. Okay, first condition. Are the two terms perfect squares? Ang J to the fourth ba ay perfect square? Yes. 121 may square root ba? Yes. So, the answer here for our first condition is yes. But how about on our second condition? Is there a minus sign in between? Yes. Okay? So, yes, kitang-kita, minus sign yan. So, therefore, j to the fourth power minus 121 is considered as DOTS or difference of two squares. Okay? Okay?